Yo, yo, yo. Once again, welcome back to my channel. Rimchaksoa na·simangko angni channel-ona, le. Ia somoi anga vlog video tarina sikenga. Vlog video, da·alni vlog video-ra ong·gen chinga Tezpurni one of the famous national park, jekon minga Nameri National Park. Uachi chinga roangenga da·alde angni ripeng saksa baksa, anga ia video-ko anga da·al ua jagaona na·simangko nisokna sikenga, maidake chingni ia Tezpurni biaprangra romgipa chingni jagarangra maidake. Jekai na·simangni Simsang wari dongamo, na·simangni famous river. Uandaken ching ia Tezpuroba donga, uandake one of the famous river. Ua jagaona anga da·al rona re·na sikenga, angni ripengrang baksa, angni doklangrang baksa, uni gimin na·simangko anga mol·molenga ia video-ko bon·kamona nibo. Aro angni channel-ko jeba subscribe ka·kuja. Aro likes ka·atbo ia video-ko bon·kamona nibo. Yo, yo, yo. So, ripengrang, ian ong·a chingni Garo gaon, ia Tezpurni Sonitpur ia district-o donga, ia an·chingni song. Anga name kae nisokna man·jaha, anga unoni nakatbaha, indiba ianoni anga on·tisa nisokatna sikenga. Ian ong·a an·chingni song. Aro aia a·brirang nikatenggiparangra Arunachalni a·bri ong·a, chel·bea da·o chinga ua jolchini angenga. Uni gimin na·simangko mol·molenga, bon·kamona dongna gita. So, ripengrang, chinga journey-ko start ka·jok. An·chingni Simsang wari, ia local Simsang wari, mane chingni chiring, chingni roronggipa chiring, na·simangni jekai donga. Uanaka biapona chinga da·o rona re·angjok, chingni adventure-ko chinga start ka·jok. Uni gimin na·simangko anga mol·mola, bon·kamona nibo angni ia video-ko. Aro ia somoio chinga journey-ko start ka. Sal ding·beenga ripengrang, dakoba mai dakenmo, na·simangna anga da·al nisokna naha, uni gimin da·alde anga nisokon donaigen. Aro re·angon re·angon ramao anga angni ripengrang donga. Ua ripengrangna anga ia cha·aniko ra·angenga. Ua cha·aniko angni ripengna ra·angenga, na·simang nibo, soa angni ripengra. To nikna man·a, iara Office of the Forest Range. Mane iara an·chingni ia burung jeko nikengamo, iani ichin office dongana, na·simang rona re·bana man·a, ichi resorts-rang donga bang·bea. Ia rama joljol iangode na·simang man·aigen roani gita biaprangko. Aro dingtang dingtang an·chingni uanaken i gitaba re·na man·a. An·chingni Simsang wari. Actually, ini bimung dingtang indiba anga uani example-kosa ra·engamo. Ang ripengrangko grongna man·jajok anga, bisong bachiba rona angahana. Deba ia ang baksa donga, Mr. Obiam Sangma, ua baksan roaigen anga da·alde. Ia baksan debara anga, handsome boy. Ya. Jeba ong·bomo, an·chingni miksonganide ang ripengko grongani ong·ja indiba Simsang wari, an·chingni Tezpurni Simsang wariko ninasa angenga chingade. Uni gimin angni channel-o na·simang dongbo. Ya. Aro ka·sara ripeng, aro angni rapper ripengrangna na·simangna mingsa rhyme-ko on·na sikenga. Mane ge·sa metaphors gita ong·a, we are on duty so that you can enjoy the beauty. Yo, we are on duty so that you can enjoy the beauty. Yo. To ripengrang chinga sokbaha da·o ia. Iaba mingsa A·chik songan ong·a, ia songni bimungrang ong·a Sotai. Sotai na·simang search ka·boyo, an·tang Google Map-o man·aigen na·simang Sonitpur district-o, Assamni Sonitpur district-o. Aro iaba mingsa Catholic Church ong·a. Ia Catholic Church ong·a Sotainin. Dakode na·simang niangbo, ia Sotaiko chinga ka·sine ka·sine nisokanggen anga slow ride ka·emo. Ado. sikenga da·o. मज़ा आ रहा है स्टिंग पी के। तुम लोग भी पियो। To, welcome to my channel once again. Aro na·songna nisokna sikenga ia somoio ching ia Tezpur Garosni one of the ga·sugipa view. Manderangde nakple namnikjamo, indiba angade ga·su nika, uni gimin anga na·songna nisokna sikenga ia view-ko. Na·song nibo angni channel-o. Io salba ding·beenga, sal raka bolongen. Indiba balwade dongade, nakple ding·aba ong·ja. Ia view-rangde ong·aha an·chingni Arunachalni view-samo. Arunachalni a·brirangsa iarangde ong·a, Himalaya Ranges. Na·song re·bana man·a ia jagarangchiba roangna man·a, kosakchi na·song pass tarina nanggen iarangchi roangna gitade, na·song Arunachalchi re·na gitade. Ani iani pass-ko na·song online-ba ka·na man·a aro inani re·baeming na·song Arunachalni gate je Bhalukpungo donga, unoba nikna man·gen. Iara ong·a chingni highway, ia highway gitan re·anga. Highway gitan re·anga iaro, sorry, angni A·chikba nakple namjade. Sorry, kema ka·bone manderang. Aro iara ong·a an·chingni view ge·sa. One of the simple view, aro angni camera nakple hi-fi quality-ba ong·jade. Uni gimin anga just alamala chone mone ong·aba vlog tarina chesta ka·engamo, ga·su kale alamala view-rangko mesokatna sikenga. Uni gimin na·song enjoy ka·bo ia. Au, sal ding·beake, mai raknamo. Dakgipa chinga roenga ia somoio. Ia somoio chinga sokbaha aro bang·jaha chingni, an·chingni Simsang warima mai, ua river sokja, an·chingni Tezpurni Simsang wariro, indiba bimingde dingtangne. Just anga example-kosa ra·engare. Indiba ia somoio chinga sokbaha aro iaba one of the ga·sugipa view-san, mane inoba najara on·cha ga·sua, uni gimin chinga ino roenga. Chingni ripengrang baksa. Iade ong·a gimikan, ia chide ong·a gimikan Arunachalni border-sa ong·aijok, iade Arunachal-an ong·aiha ua a·brirangko nikatenggiparangde. Arunachal-an inoni baita kilometer ong·gen ino, uano an·chingni river donga, ua river-ni nalsachin ong·a. An·chingni Arunachal Pradesh, dingtang state ong·aijok. Aro ia jagade ong·a, iade Bhalukpong area-ba ong·ja, iade ong·a, mile, 10 mile, sorry, sija, exactly. Aro manderang ichi rona re·anggiparang bang·bea. Nakin ia najarako na·song ichi enjoy ka·bo. Ichi gisik ra·atenggipa iarangkoba video shooting. Orang roengaha, an·ching re·engaha, joljol, mainani an·chingni somoirang dongja. Bioba sokbajok anga da·al an·tangni location-ona, da·alni ia chingni je anga miksonge na·songna aganachim, an·chingni Simsang wari, mane Tezpurni ge·sa mingsinggipa chiring donga. Ua chiringo, ua chiringni sambaona sokbajok aro ua jagani location-an dakaiade. Nibo. Ian ong·a an·chingni Simsang wari. Ia chian. Simsang warini gitade siljanaba gnang, indiba an·chingni ian roramgipa jaga, ian chingni one of the famous river. Actually, ia river-ni bimingde ong·a Jia Bhoroli, Jia River. Na·song Nameri National Park, na·song net-o search ka·naba man·a. Ia Assamni one of the famous national park-an ong·a, ia Nalsachide gimik national park roisa. Airangchi donga. Ro ramani jaga na·song ino river rafting-rangkoba ka·e rona man·a. Na·song Simsang wario ka·a gita. Aro iani Nalsachide ong·aha. Iani Nalsachide Assam ong·jahade, iani Nalsachide ong·aiaha Arunachal Pradesh. Na·song name ka·e nibo. Sambakoni nisokatna chini, chide dakplede grikade dongjamo. Chi da·ode komongenga mainani mikka wani season, da·o rainy season, specially ia May, June, July. Ianakode dakple chi grikja. Dakoba na·song sokbangode October, November-rango sokbabo December-rangode chi dakple grika aro sina. Ian ong·aha an·chingni ong·a Jia Bhoroli River. Iano na·tokrangba donga. Anga aro dingtang dingtang location-rangchiba donga ia river. Indiba ia somoio bang·e chel·achi jua mainani chinga actually da·al on·tisa kamnasa re·bara uni jangchirangana ia vlog-ko tarina gitaba sikaha an·tang channel-ona. Aro na·songba on·tisa ma·sina nanga Tezpur Garos, Tezpur Garos badia biapo donga, mai roani biap donga. Uarangkoba na·song on·tisa ma·sina nangamo. Uni gimin na·song jodi re·bangode ia jagarangko visit ka·bo surely. Aro man·ode na·song Arunachalchiba iangbo. Aro man·ode an·chingni songrangoba napangaibo maming problem-rangde. Nitogipa biaprangko niksengatpana, an·tangni yachirangko gimikchina mingsingatpana, Dedo wasongko on·e, nitogipa aman na·songna, nika nitogipa biaprangko Simsangbreo dongengako me·trani ton baksa, pantewangni gisik seng·aniko chonbegipa Simsangbrena salaramni teng·suako man·kuenga biba daoba A·chik matgipa gitchamko do·ni mat·e ku·rangba an·sengbeanaba songtangnade ripingba pilakan tomtome an·tangni achiram a·songkode ring·achi jangachi sapachi an·tangni guni. Apo angni ia vlog-ra ga·suma ga·sujaha. Na·song angna comment ka·bo. Ekdom jeba like, subscribe ka·kuja. Subscribe ka·atbo angni channel aro comment on·atbode aro like, thumbs up gimikan. Jamangnabe. Channel-ni bimingde One Tezpur Garos. One rap-ba ong·aia, vlog-ba ong·aia. Iarang angni jongrang, an·tangni jongrang gipin ong·ja. Iarang baksan anga da·al rorambara. Da·ode re·na nanggenok, ia vlog-ko inon dontongna nanggenok konde, aratenga hande salba dongdia. Re·na bai. Hai, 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 hai.